Hello, siapa na dam ei? Hei, dam ing ei, dam ing ei, Topa. Lungdam uh hei le, tuni kimu thei kia, Topa thupha hi le, ia siapa. A le, kei lungdam ing ei. Tua le siapa, kang dawh nuam thu, ia. Hei. Om a, mi piangtha a kicite hei dan hei ci nang gen thei dei? Aw, gen thei na vang, bang dei ci le keimah i tawh kha thu hi zin, kei zong gen thei na vang. Mi piangtha kicite pen, nidangin pen, pawlpi sung khat a om pen lungmuang ziau in, a ngaihna tapidaw tana kikhawmkhawm hi. Ahi hang mi piangtha i cite pen, Jesu Khazih lungdamna thu kigen ciangah a ngup ang san lian leh Kha Siangtho in ama sunglam pan a na ang sep pai in, bang tel lian a hei ci leh, si leh hei sung tung ding cih pen ang gen thei pai hi. Tua ciang Johan masa lian 5 neu 10na sungah bang gen hei ci leh, a sunglam panin Pasian ta ka hi ta hi ci teci ang pang thei pai hi, ia. Tua mi pen a nuntakna uh a kikhel pai in, tua ciang ama nuntakna a lui le a tha pen a kilamdanna thakhat a ang mu thei pai pen, tua pen mi piangthate i nuntakna hi ci ken tomkim in kang gen nuam hi. Amen. Tua le tua mi tawh a van kizo a, ia, kang dawh nuam a, tua le Pasian tate a lungmuan hithitna bang hei ci nang gen thei kia dei? Aw, tam tawh kisai pen i pianthakna beh tawh man nai loin, Pasian tate pen lungmuan hithitna khat i nei theihna pen a hang khat om ahi hi. Bang nei ci leh, Johan lian 8:36na sungah Jesu in nang suahtaksak leh suahtakte taktak ding na hi hi a ci pen i suahtak hi pai cianga tuamsia lungmuang pai. A nihna a bang om a hei ci leh, Topa Jesu mahmah in, ka Pa in kei ei piah mite ka kungah ang pei ding hi. Ka kungah ang pei mite ka khut sung pan koiman lakhia zo nawn se a, ka Pa pen na zosia sang lian zaw ciang ka Pa khut sung pan zong koima in lakhia zo nawn se a ci ciang leh, a Tapa in ama khut sungah om tate pen hahsuah nawn lo. Tua ciangah a Pa in ei tuh beh kia in a Pa in zong hahsuah nawn lo ding ci pen a Tapa Jesu in ang gen pen, tami Johan lian 10na tang 7na pan en leh tam na kimu thei a. A nihna ah bang gen kia i ci leh, Roma lai-atpa in Roma lian 8, tang 31na panin en suhsuh leh tam sungah bang kimu thei ci leh, Pasian itna tawh bang mahmah a sanna a ngiamna vantung mite ahi phial zongin pen, Jesu Khazih i nei zawh ciangin Pasian itna tawh ei kikhensak zo nawn ci ding hi ci pen, tua pi ah suhkipna ei pia a. Tua zawh ciangin Johan lai-atpa in bang gen kia i ci leh, a kisia thei lo nuntakna tawntung ci ciang leh, tua ei kipia pen nuntakna hi in, tua bang tanhum ding hei ci leh tawntung hi a, tua tawntung kici pen a bang ci ding hei ci leh kisia thei nawn lo ci cianga, tua mi piangtha khat pen Pasian ta ahihna tawh man nai loin a lungmuan hithitna pen tua mi hi ci a tomkim ta teng gen thei ing. Lungdam e le. Lungdam e le siapa, tunin tami thu tawh kisai a nei hawmsawnnate ia, a za a ngai mimal khat ciat dingin thupha om ngiat ta hen. Amen. Lungdam e, kei zong lungdam ing e.